Halo VR Mania, kembali lagi dengan Jak VR. Kali ini kita akan unboxing produk virtual reality, kacamata virtual reality, yang dimana ini buatan dalam negeri. Kita cukup bangga ya dengan buatan dalam negeri. Ini VR-nya buatan Octagon Studio. Ini websitenya Octagon VR Luna. Ini dibuat di Bandung. Oke. Tampaknya dari segi box saya lihat ini ukuran kecil kacamata virtual reality-nya. Beda dengan seperti Bobo atau Fit, dia kategorinya agak kecil, jadi nggak terlalu berat di kepala, ya cukup lama memakainya, nggak terlalu pegel lehernya. Ini important information, ada barcode, Apple friendly, Android friendly. Bisa digunakan pada handphone untuk ukuran 4 sampai 6, tetapi rekomendasinya 55 sampai 57. Oke, kita akan lihat di dalam. Ini health dan safety warning Octagon VR Studio. Ini tampilannya, kita akan lihat isinya. Dari segi box, oke. Informasi yang terlampir di box lengkap. Oh, ini ada busanya. Tampaknya ini pelindung VR-nya. Iya, betul. Kita lihat lagi isi dalamnya. Ada petunjuk penggunaan Octagon VR Luna. Oke. Bahasa Indonesia. Ini tambahan untuk head strap sepertinya. Octagon VR Luna, petunjuk penggunaan. Pengaturan. Ini 4 inch PPI performa. Untuk buku panduannya bisa dibilang berbahasa Indonesia dan sangat lengkap. Jadi orang awam yang belum pernah menggunakan virtual reality membaca buku petunjuk dari Octagon VR Luna, ini setidaknya sudah sangat-sangat memudahkan. Paling hanya isi kontennya saja, game atau videonya. Ini untuk bahasa Indonesia dan di belakangnya tampaknya untuk bahasa Inggris. Ya, benar. Cukup bangga dengan buatan dalam negeri. Kita tutup dulu. Oke, kita lihat sekarang VR-nya. Tuh, mantap. Ini head strap-nya. Saya ngasih nilai plus. Dia ngasih busa di sekeliling head strap-nya. Ini lumayan empuk, saya pegang pun empuk, tapi tidak terlalu gampang benyek kalau dipencet. Jadi ini tidak terlalu sakit kalau dipakai ke kepala karena dia ada busanya. Jadi nggak akan ngebekas deh di jidat. Ini besi, tampaknya ini magnetic field. Jadi mungkin handphone tempel di sini untuk magnetic fieldnya. Ini untuk ya tombol screen atau untuk centering. Oke, desainnya bagus. Kita akan lihat handphonenya akan ditempatkan. Ini saya pakai Samsung S5 ukuran 5,1. Biasanya kendala dalam menggunakan VR adalah, khususnya untuk orang awam, seringkali ukuran handphone itu tidak sesuai dengan ukuran VR-nya. Octagon VR Luna merekomendasikan 55 sampai 57. Berhubung tim Jak VR punya ponsel yang ukurannya 51 dan 52, maka mau nggak mau kita akan testing. Ini Samsung S5, kita akan testing. Pas, masih muat, tidak ada celah, tidak ada jeda. Kita akan ikat saja supaya tidak goyang dan jatuh. Oke, ini cara mengikatnya. Ini bisa mode AR ya. Jadi kalau mode AR tuh kameranya nggak tertutup. Jadi Octagon VR Luna bisa mode AR. Ini tidak ada celah, tidak ada lubang. Ini ukuran handphone 5,1 5,2 Samsung S5. Jadi bisa dibilang ukuran 5 inch masih bisa digunakan, meskipun diameter lubang di dalamnya agak besar. Tapi tertutup dengan baik.
Iya, ini tampaknya untuk centering. Ini untuk centering dan magnetic field. Oke. Sekian unboxing jak VR untuk Octagon VR Luna. Buatan dalam negeri dari Octagon Studio Bandung yang eksklusif partner dengan jak VR. Jadi baik di booth sekarang di Mall Ciputra Jakarta, jak VR sudah menyediakan Octagon VR Luna, termasuk di situs e-commerce online kami. Oke, sampai berjumpa lagi di kesempatan berikutnya, baik unboxing ataupun review.